Salam sejahtera tonton dan bapak, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajam. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat menyertai program saya, di mana saya sedang memuat naik video-video saya. Video semua berkenaan dengan buku ini, memuat naik setiap muka surat, setiap soalan dalam buku ini. Jadi sebagaimana kita tahu, buku saya ini adalah buku yang kedua, book 2. Dan buku ini saya telah terbitkan dalam dua bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Jadi di bahagian penerangan setiap bab, di sini kita boleh lihat, kalau kita melihat kandungan buku ini mempunyai 40 bab, 40 kandungannya. Ini kandungannya 40 bab. Jadi sekarang saya sudah sampai ke bab yang ke-29. Artinya tinggal 11 bab lagi sudah habis, sudah tamat. Saya sudah habiskan setiap soalan, setiap muka surat dalam buku ini. Jadi bab sekarang ialah bab ke-29 dan saya pun sudah sampai ke muka surat 76, 77 jikalau kamu mempunyai buku ini. Oke? Jadi jikalau kamu tidak mempunyai buku ini, tidak mengapa juga, sebab kamu boleh mendengar. Kita boleh lihat di sini. Memang tidak cukup tempat untuk saya tulis ayat penuh, dan tidak cukup tempat juga untuk membuat penerangan untuk 4 latihan. Bab ini articles ada 4 latihan, kesemuanya 33 soalan. Jadi saya asingkan bab pertama, bab kedua itu satu video, dan video seterusnya exercise 3, exercise 4 habislah. Jadi seterusnya, video yang seterusnya lesson 30 lain bab. Okay? So exercise 3, fill in the blanks with a and other. Seperti saya telah mengajar sebelum ini. Maksudnya satu orang atau seorang. Benda, contohnya sebuah buku. Binatang, contohnya seekor tikus. Dan seorang policeman, clerk. Dalam bahasa Inggris, kalau satu memang tidak ada penjodoh bilangan tertentu seperti bahasa Melayu, seekor, sebatang, seutas, sekaki, tidak ada. Dalam bahasa Inggris atau n sahaja. Kalau ianya digunakan untuk sebutan. Saya sudah terangkan dalam bab yang seterusnya, yang sebelum ini sebenarnya. Kita tidak lihat lagi kalau sudah sampai ke tahap sekolah menengah dan seterusnya, ke orang dewasa kah, penuntut universiti kah. Kita tidak bergantung kepada mata, kita bergantung kepada telinga. Apa yang kita dengar, kepada mulut, sebutan. So sebutannya, jikalau konsonan, dalam bahasa Melayu konsonan, yaitu bukan huruf A, E, I, O, U. So misalnya B, C, D, F, G, H, J, K, L dan seterusnya. Jadi untuk sebutan A, E, I, O, U, A, E, I, O, U,
kita gunakan N. Kalau maksud kita satu. Bab ini kamu dikehendaki untuk mengisi tempat-tempat kosong sama ada n ataupun the. So semasa saya membuat penerangan, saya akan memberitahu kamu atau kalian penggunaan the. Maksudnya sesuatu, seekor, seseorang, And kita tahu untuk A, E, I, O, U. Sekarang kita lihat di sini. Number 1, Roslina is reading an interesting novel in the living room. So, sebuah buku yang menarik hati. Interesting, isang, I. Kalau bunyinya I, maksudnya I, maksudnya vowel. Vowel bahasa Melayu kita cakap vokal. Tapi ingat, bukan mata memandang, telinga mendengar, ataupun mulut menyebut, barulah tepat. So ini bunyinya I, vowel. Bunyinya vowel ataupun vokal. Jadi kita mesti gunakan N. The living room. Mengapa the? Sebab di dalam rumah kita hanya ada satu atau sebuah ruang tamu. Jadi waktu kita cakap satu sahaja, yang itu, yang tertentu sahaja, maka kita gunakan the. Contohnya dapur. Satu sahaja, the kitchen. Atau bilik mandi, the bathroom. Oke, bilik tidur, the bedroom. So kita gunakan the. Sebab the dining room. Sebab ianya hanya satu. Jadi ingatlah, kalau hanya satu atau tempat tertentu, maka kita gunakan the, bukan bukan N. Alright? Number 2, I like to look at the moon in the sky. Hanya satu. The moon, bulan hanya satu. Dari mana sekalipun kita melihat, hanya satu sahaja. The sky, langit hanya satu. Jadi kalau ianya hanya satu, kita gunakan the. Kita tidak gunakan kita tidak gunakan the, N. Kita tidak gunakan atau N. Number 3. The students of SMK Batu 3 visited the National Museum last year. Ini bukan pelajar di seluruh negara atau di seluruh dunia. Ini hanya khusus SMK Batu 3. Sebab itu kita gunakan the. Jadi apa perbezaan the students dan students? Kalau saya cakap students, maksud saya penuntut-penuntut secara umum di seluruh dunia, students, ataupun di seluruh Malaysia. Jadi saya cakap students. Tetapi kalau saya menyebut tentang pelajar-pelajar dari sesebuah sekolah sahaja, di sini SMK Batu 3 saja, bukan SMK Batu 4, bukan SMK Kuala Langat, tidak, hanya SMK Batu 3, sekolah itu sahaja. Jadi tertentu, maka kita mesti gunakan the. So kalian sudah paham? The students dan students tidak sama. The girls dan girls tidak sama. Oke? Kalau saya setakat cakap girls seluruh dunia atau seluruh negara secara umum. Tapi kalau saya cakap the girls lain, tertentu. Mungkin the girls perempuan-perempuan yang duduk di bawah pokok. The girls itu saja, kumpulan itu sahaja. Oke?
National biasanya museum atau national language, bahasa nasional. Di hadapan memang ada the, atau the national park. So national ada the di hadapan. Okay? Museum juga, the museum. Dan number 4, Pak Taha uses an axe to chop down the tree behind his house. Jadi sebilah kapak, an axe satu sahaja. Tetapi di sini mengapa the? Sebab dia bukan pokok sembarangan. Pokok ini khusus. Pokok ini di belakang rumahnya. Bukan pokok yang lain. Bukan pokok jirannya. Bukan pokok di merata-rata tempat. Tidak. Pokok yang khusus di belakang rumahnya. Jadi tertentu. Tersebut. Maka kita gunakan the. Di sini memang tertentu. Ataupun khusus. Mr. Ng is an engineer and he works in a big company. Untuk pekerjaan, contohnya saya, a teacher. Untuk pekerjaan kita gunakan a atau n. Tapi ini, a big company maksudnya di sebuah syarikat yang besar. Kalau dalam bahasa Melayu, dalam sebuah syarikat yang besar, kita tidak tahu syarikat yang mana. Kalau kita tahu the, kalau kita tidak tahu a. Alright? Number 6. There is a kitten sleeping on the floor. Seekor tikus, seekor anak kucing. Tapi lantai, kita tidak boleh kira lantai, a floor, 1 lantai, 2 lantai, tidak. 3 lantai, 4 lantai, tidak. Kalau asal kita cakap lantai, the floor. Boleh ingat? Asal kita cakap lantai, the floor. Itu sahaja. Jadi ingat anak. Number 7. We can see an aeroplane flying above the trees. Kita boleh lihat sebuah. Jadi kali pertama kita sebut kapal terbang, kita gunakan N ataupun E. Di sini sebutan apple. Aeroplane. Aero. Jadi sebutan sebutannya adalah sebutan vokal. Jadi kalau sebutannya vokal, maka kita gunakan N. Jadi the trees, takkan kita gunakan trees banyak, ada S di belakang. Tengok, maksudnya banyak. Tapi kita tak boleh cakap trees, sebab kalau saya cakap trees saja tanpa the, maksudnya sama pokok di dunia ini. Tapi secara logik, takkanlah sebuah kapal terbang boleh terbang di atas semua pokok di dunia ini. Secara logik. Jadi kita tak boleh cakap above trees. Dan the trees bermaksud pokok-pokok ini sahaja, bukan pokok-pokok di tempat lain tertentu. And the last one, Kim Lan went to the Cathay Cinema to watch a movie. Kalau sinema panggung wayang, kita mesti ada the di hadapan. Walaupun ianya huruf besar, the Rex Cinema, the Cathay Cinema, the MBO. Okay, so ingat sinema panggung wayang, ingat museum nasional terutama kita gunakan the, walaupun ianya huruf besar. Sebab biasanya huruf besar kita tidak simpan apa-apa. Contohnya nama kita. Kita tidak cakap my name is the Alice. Tidak, my name is Alice. I live in Ipoh. I don't say I live in the Ipoh. No, huruf besar biasanya kata nama khas. Kita tidak gunakan the. Tapi dalam keadaan tertentu, ya kita gunakan the. Contohnya national. The National Museum ataupun museum sahaja. Ataupun kita cakap the National Park. The National Library. Ada the di sana. Sebab dalam sebuah negara, satu sahaja. Okay? The national maksudnya negara satu sajalah. Panggung wayang the, walaupun huruf besar.
Oke, ataupun huruf kecil sama juga the cinema. Dan sebuah film itu kita tidak tahu film yang mana, jadi film or a movie. Exercise 4 sama juga and the. Okay, the ship sailed across the atau di Indian Ocean. Jadi sekarang kita sudah tahu sama ada museum ataupun national museum kita gunakan the. Kita gunakan the untuk sinema, panggung wayang ataupun nama panggung wayang. Di sini Cathay Cinema. Lagi satu ocean, lautan. Ocean ada the di hadapan. Kita tidak peduli, tidak kisah lautan yang mana. Indian Ocean, Pacific Ocean, what else? Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean, saya tidak, Atlantic Ocean, ya. Semua ocean kita gunakan the di hadapan, walaupun huruf besar. Kalau yang huruf kecil ocean sama juga the ocean, oke? Atau the ocean. Number 2, they sail along the Rajang River, sama juga river. The Nile River, the Amazon River, oke? River, sungai, the di hadapan, oke? Di sini walaupun huruf besar. And number 3, the Crocker Range is situated in the state of Sabah. Range, barisan gunung, ada the di hadapan. Oke? Tidak kisahlah range yang mana. Di sini Crocker Range, huruf besar, the juga. Kalau tidak ada huruf besar, sama juga the range, the mountain range. And the state, negeri, kalau kita gunakan negeri, state, di hadapan the. Kalau tidak, kita terus Sabah, maka tak payahlah in Sabah. In the state of Sabah. Like, saya tinggal di Johor. So, in Johor. Ataupun in the state of Johor. Jadi, yang the itu untuk state, negeri. Okay? The sun rises in the east and sets in the west. Tengok, matahari hanya satu. Matahari, bumi, langit, bulan hanya satu. Jadi kita gunakan the. Kemudian east, timur. Kita tahu 4 sahaja arah. Umur, selatan, timur, barat. Semua gunakan the di hadapan sebab hanya satu. Hanya satu. West itu ialah barat, sama juga the west. Number 5, Miss Rajesh is a teacher who teaches in a primary school. Jadi sini tengok, seperti saya telah sebut tadi, pekerjaan di hadapan hanya a atau n sahaja. Dan ini bukan, saya tidak tulis SK kah, SMK kah, SJKC kah, tidak. Kalau ada, jangan tulis apa-apa. In SJKT, Jalan Abu Bakar. Oke, kalau huruf besar, nama sekolah disebut, jangan tulis apa-apa di hadapan. Zero article, zero article. Tetapi, kalau kita hanya sebut sesebuah sekolah rendah, sesebuah sekolah menengah, sama juga. A primary school, a secondary school, a college. Semua gunakan sebab maksud kita sesebuah. Kita tidak tahu yang mana dan kita tidak sebut di mana. Jadi kita gunakan Oke, untuk saat seperti ini, syarikat di sebuah syarikat. 6. Megat is a student and he's studying in a university. A student, seorang penuntut atau pelajar. A university. Bukan an university. Bukan. Mengapa?
seperti saya telah sebut tadi, jangan tengok dengan mata. Kita tengok you, oh A, E, I, O, U kan? N, salah sudah. Sepatutnya sebab sebutannya you, ni, ver, si. Sebutan ya, sebutan. Senanglah begini. Jadi yang you ini sebutannya bermula dengan Y. Dan Y itu bukan vokal, Y itu konsonan. Jadi begitu juga uniform. You, ni, form. Jadi sebutannya. Seperti latihan pertama saya telah mengajar kalian. Jangan gunakan mata sebab kalau kita gunakan mata untuk mengecam itu sekolah rendah. Kalau kita sudah sampai ke sekolah menengah, kita orang dewasa, kita mesti ingat gunakan telinga dan dengar sebutannya. Tengok mulut lah, macam mana mulut kita sebut. Bukan A. Kalau A ya umbrella N. Kalau university kita sebut umbrella, university ya. Kalau university U untuk A sound, umbrella A sound ya. Saya pun tidak biasa umbrella university. Kalau university yes N, tapi sebutannya university, uniform. Sebutannya bermula dengan Y, bukan U. Jadi jawabannya ialah N. Ialah university. Dan nomor 7, Isa wears a uniform when he goes to school. Tadi saya sudah menerangkan ya. And the last one, Rosli is eating a packet of nasi lemak and sebiji orange. Sebutan orange, office. Kalau sebutannya sebutannya A, sebutannya I, maka jawabannya ialah atau sebutannya kita gunakan N. So an orange paket ini sebutan paket person. Oke, jadi saya berharap kamu lebih memahami tentang penggunaan articles and the ataupun zero article. Oke, jangan lupa apa yang telah saya mengajar tadi dan sebelum ini, kedua-dua video ini. Tapi ini kita boleh menonton lah seberapa banyak kali yang kalian suka, bolehlah mendengar, menonton supaya lebih memahami penggunaan articles. Kita tengok senang saja satu huruf, N dua huruf, D tiga huruf. Wah senang, tapi tidak senang sebab peperiksaan biasanya keluar articles dan kita boleh melihat ada ramai pelajar dan kaki tangan pejabat tulis salah, dan N dan D, mereka salah. So bukan senang seperti kita fikir, tidak juga. Sebab ia dikawal oleh peraturan-peraturan yang tertentu. Tetapi waktu kita buat banyak latihan, kita akan berasa tidak begitu susah juga. Dan apabila mendengar saya membuat penerangan, lebih memahami. Oke? Jadi sampai sini sahaja. Saya akan membuat naik lesson 30 selepas ini. Itu bab yang baru. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku ini, buku yang kedua Dwi Bahasa, bolehlah WhatsApp kepada saya. Jangan telefon sebab saya mengajar
kadang-kadang ada juga orang yang menelpon saya, saya tidak dapat menjawab. Bukan tidak mahu menjawab, sebab agak susah. Semasa saya mengajar, saya menjawab telefon agak susah. Jadi silalah WhatsApp kepada saya. Waktu saya ada masalah pun, saya akan buka, saya akan membaca, dan saya akan sendiri atau menyuruh kaki tangan saya untuk membalas. Oke? Dan jikalau kamu ingin belajar speaking English, bolehlah ke TikTok ataupun Instagram saya. Di sana saya ada memuat video-video tentang pertuturan bahasa Inggris. Oke, jadi setakat ini sahaja. Sehingga kita berjumpa di video yang seterusnya. Janganlah lupa untuk memberi saya like, share, dan subscribe sebagai motivasi. Oke, sekian, terima kasih.